Ces muab laij tas, tab tom yog ib muab tsis noj, noj mov dej, txawm mov dej xwb tiag tiag. Tom tuaj mus txav ncej laj kab na, coj los ua vaj. Txiv Txawj Tuam los yog nyob tsis tshua tau lawm hab ces tuaj txav ncej laj kab na, ib ntsis peb suav dlawg mus kwv ncej laj kab ua ke na ib tsoom phooj ywg na. Txiv ntxawm nyob Amelikas teb lug tab sis mas nws kuj yog nquag kawg nkaus lawm hab, nyob tsis tau li na. Peb li na ib tsoom phooj ywg na. Peb suav dlawg mus txav ntoo ua ke na. Yog kawm rab, yog kawm rab kawg koj nyuam qhuav yuav tshab los? Yog kawm, rau yog koj mas ok kawg tag. Peb mus txav ntoo na, peb mus txav ncej laj kab na, coj lug rau txiv ntxawm xov tsev na. Los, xyoo no mas ntshe muaj kev tshaib kev nqhis lauj, tej nplej tsis zoo li no mej saib, mej pum ntawm no na, daim no tsis yog kuv dlav thiab, daim no yog ib tug phooj ywg Hmoob Hawj li na. Ces tej nplej zoo xwb na tsoom phooj ywg na, tab sis mas ib nam txiv ua daim teb no yog ob tug ob leeg xwb tsis muaj me nyuam li na, tab sis mas tej zag nyaj yuav txaus noj hab. Yog coob coob me nyuam coob coob li kuv ces tej zag tsis txaus noj, tab sis mas yog tsawg tsawg kawg na. Qhov no ces peb nyob rau teb chaws no ces qhaj kab tas ntawm 30 nab nyaj tsis xiam na tsoom phooj ywg na. 30 nab mas nyaj tsis xiam na. Los muab thaij rau peb suav dlawg saib, tsoom phooj tsoom ywg tau pum na. Ces ib plag wb yuav kwv ncej laj kab los ntawm txuj kev no rau puag nrag na, nrag tshav ntuj kub kawg hab na. Mej suav dlawg hab peb suav dlawg mus kwv ncej laj kab ua ke na, txav ncej laj kab na. Tuaj txav ncej laj kab xov rau txiv ntxawm lub tsev na. Wb tuaj txav ntawm kev rau peg no, thaj tsam lawv kwv yog ntshe ze li kwv ntawm 300 tawm mev rau ntawm kev tsheb luj na. Mus qhov no nrog txiv Txawj Tuam tsev thiab ntshe yuav ze li ntawm 10 lav na tsoom phooj ywg. Txav peb tug ncej no pab yawg Thoj mus xov yawg lub tsev. Peb suav dlawg tuaj txav ntoo ua ke na. Tsoom nam tsoom txiv los tsoom kwv tsoom tij suav dlawg tsoom nkauj tsoom muam suav dlawg yog pum no ces nej ho nrog saib na. Hnub no wb tuaj ua ke, tuaj exercise na, kom ib ce ho nquag hab. Tab tom txav txav yuav txaus na, txav txav kiag tus no hab ces txaus lauj tsoom phooj ywg lauj. Txav tus no ces txaus ces peb xuas tsheb tam thauj mus tsev xwb na. Txav coj mus ncej laj kab na, xov tsev na. Lub sij hawm no mus ces tsaj txhu yuav lug vaj ua tsev na, ces muab coj mus xov rau ces tso tsaj tso txhuv tso nyuam npua, nyuam nyuj nyuam twm tej los xav tsis nkaag laib txiv ntxawm Txawj Tuam lub tsev, ces muab xov coj mus xov, txav coj mus xov yawg lub tsev. Yog yeej ib tug laug twb tsis yog nquag kawg hab, muab has los ces yus twb nquag tsis npaum na. Tag tag ces peb nyob lub teb chaws khwv ces peb tsis tshua xav khwv lauj. Yog mus tau zoo nyob rau ob peb xyoos no ces yog kuj xav rov qab lug khwv hab ne. Peb cov no ces has ncaj tas yog peb tau mus nyob los ces tej zag tej nyuam kev taug no ntshe peb twb tso zig tig tsis ncaj na tsoom phooj ywg na. Yeej has ncaj qha los na. Tab sis xyov yog has lawm tab sis mas tau tuaj mus nyob ces xyov yuav ua li cas na ne. Vim rau qhov tas yus nyob yus ib qho yus tsis paub na, tsis paub tas txuj kev vam meej no, vam meej no li cas rau li cas. Yeej paub lawm tab sis mas tsis paub tas yus tuaj mus nyob no ua vam meej li. Tus no txav ua tug moog lauj, ces no tshav ntuj kub kawg na, hwm poob fawm nrug li na ib tsoom phooj ywg na. Ib tsoom nkauj muam ne, tsoom phooj ywg na, txhua leej txhua tus. Hnub no ces txiv ntxawm Txawj Tuam los yog yawg Txawj Tuam peb mus txiav ncej laj kab coj los xov lub tsev ntsis tsev na. Sawv daws na, hnub no ces kwv ntoo los tso no sab sab ces los su no tso, su los siav mam li kwv tauj na. Tus no ces muab hu yawg Tuam na, tus no ces los laus los yuav poj niam tshiab ces tau khwv npaum qub na. Cov niam cov txiv sawv daws na, tus no na, tus no txiv ntxawm Txawj Tuam na. Tus kwv tab tom yuav tag lauj. Tshuav ib tug nyob peg xwb ces peb kwv tus peg lug ces mus tsev lawm tsoom phooj ywg na. Kwv hnyav kawg li. Ntxhab kawg na, tej no mas yog dlov toj mas tsis tau li tej no na. Tej no ces yog dlov toj ces rau puag nrog kwj ha xwb, ntxhab kawg nkaus li. Tab tom nog nog nra na, nog nog nra ces peb mus tsev lawm tsoom phooj ywg na. Tuaj nrog peb thauj ntoo ua ke na. Hnub no ces peb tuaj txav ntoo ces txav laib txog tag lawm ces tuaj tag tom ntej no ces peb mus tsev lawm os. Ces peb sawv daws thauj ntoo ua ke na. Tab tom tshem tshem ntoo na. Tab tom tshem tshem ntoo ces peb thauj ntoo mus ua tsev na, mus xav laj kab tsev. Tus kwv kwv pem no yog kuv tus tub hab na. Tus tub Kuam na, tub Kuam wb txiv tub tuaj pab yawm kwv ntoo na, kwv ntoo rau yawg xov tsev. Tej no dlej laj na. Txhob kiag saum ko no. Txaus, txaus lawm ces peb yuav mus tsev na. Txaus lauj, txaus ces peb yuav thauj mus tsev na. Peb thauj ntoo ua ke mus na. Peb thauj ntoo ua ke mus na. Peb yuav tav tsheb tav tauj no mus na. Muaj tsaj nyob pem hauv tshav nyuj xwb. Kub kub ces peb tab tom lug hauv dlej na, ces peb yuav sawv kev mus na. No ces peb muab ntoo tsaws rau saum tsheb tag ces peb los mus na. Sawv daws na. Peb no mus tsev na. Sim no ces tab tom npaim 3 moos na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Tshav ntuj tab tom qaij, hnub tom qaij kiag ci ntua na.